Welcome to today Fresh Manna, the mercy seat, Exodus 25:17 to 22. Make you make one cover with pure gold. E go long reach 3 feet 9 inches, come wide reach 2 feet 3 inches. You go use gold wey dem don melt take make two things wey be like angel wey get plenty feather, come put dem for the two corner for the box cover. One among the angels wey dem make, you go dey one end, the second one go dey the other end. The angels go spread their feather come cover the box, and the angels go face each other, dey look the box. You go put the box cover on top the box, then go come put the flat stones wey I give you inside. Then I go meet you for there, and from the box cover between the two angels wey cover the box wey the commandment dey, I go tell you all the things wey you go command Israel people to do. Mercy na one of the main character and the nature of our Lord. The Ark of the Covenant get the mercy seat join am. Orthodox churches like Catholic Church get something wey dem dey call confessional. Na small cubicle with partition wey dey give privacy, where the priest go sit down for one side for wing back chair, and the person wey wan confess go sit or kneel down for cushion for the other side. The idea be say the priest go hear the confession, then he go talk forgiveness and clear dem say dem don dey free from their sin, according to John 20:23, wey he talk say whoever we forgive, God go forgive am too. But na only Jesus really na him fit wipe sin comot, no be priest. Forgiveness dey before confession and repentance. So God prepare him own confessional, place am for us, for him children. The mercy seat join with the ceremony of Day of Atonement. Na there God dey appear, and na only once a year the high priest fit enter the Holy of Holies to burn incense and sprinkle the blood of sacrifice to make atonement for him own and the people sin dem. The meaning of the mercy seat clear well well for New Testament when Jesus come die as the sacrifice. Dem build the mercy seat on top of the Ark of the Covenant for God. The focus of the construction of the ark for Exodus 25 and the golden seat or cover na the symbol say the throne of God wey be earthly picture for here na the heavenly reality wey he put for the holy place for God kingdom for earth. The Holy of Holies or inner sanctum wey be the center of Israel tabernacle and temple. The cover of the ark, the mercy seat, stand for God throne, and the ark itself na like him footstool. This symbol show say God be king and the Holy of Holies na like the place of divine government. He say, "I go meet una for there." Na so the Lord talk for verse 22. "And I go talk with una from above the mercy seat." That na the Shekinah glory of God, the sign of him presence, na him rest for the mercy seat, and dem show am by the cloud from the inside of that place, say God dey give clear answer when priest ask am question on behalf of the people. God dey ready and willing to meet with you, to question you, and to answer you. The question now be say, you ready? If the creator of the universe fit arrange special meeting place and time just for you, you no suppose to decide and try to make sure say you meet am too? God talk through Moses about compassion and mercy, and Paul come quote am for Romans 9:15. He say, "Today, our mercy seat dey inside and through Christ Jesus." As John 6:44 show say nobody fit come to the Father except the Father draw am through Christ. God mercy seat, God mercy dey show clearly through the atoning work of Calvary for everybody wey trust Jesus. Since all of us be sinners, as Romans 3:23 to 24 talk, God come justify us by him own grace as free gift through the redemption wey dey inside Christ Jesus. The mercy seat no get value because e be pure gold, but because na there dem dey sprinkle the blood of sacrifice for God presence. The word mercy seat and atonement come from the same root. E mean to cover, conceal, appease, or cleanse. God dey wait make you come meet am for the mercy seat so that him go cover you, conceal the plan of your enemies, and then cleanse you from the dirt of life. Na there him go give you answer, direction, and revelation for all your tomorrow. The mercy seat connect directly to Jesus because in the Old Testament symbol fulfill the in sacrificial death. For the tabernacle, the mercy seat na the place wey dem dey for sprinkle the blood of atonement to show say God and him people don reconcile. For New Testament, Jesus be the real mercy seat. Through him death for Calvary, him provide full atonement for sin, show God mercy, and give believers direct access to God presence. Na why John 6:44 fit talk say our meeting point with God now dey inside and through Christ Jesus. So wherever you dey, make you know say your mercy seat dey empty, God dey wait for you. Make you meet am for there. The reflection question now na how the idea say God prepare meeting place for you and for people challenge the way you dey take see prayer and closeness with God. As you dey understand say the mercy seat dey fulfilled in Christ, how you dey take make you value im sacrifice more? As you know say mercy na part of God nature, how this one dey affect the way you dey respond to people wey need forgiveness from you? How you fit create time and space every day to meet God for the mercy seat? Prayer. Thank you, God of mercy, as you prepare meeting place for me to receive your mercy. Help me make I dey diligent to seek you always. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our channels dem. For Telegram na Fresh M Devo, on WhatsApp na Fresh Manna channel, on blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for tillmenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.